دنيا كورونا أندل فيست بر إزر شبعت قيشيتستغن خامبو كتارج خامي غيرسش قويزر شوست غيتبو فيروس خبيلرك كتاين باش حلق مكشل عالشتران كميتيت زيرشتsa يغشبوس تمخ كح شوست غيشواخر هوبيلا شبع شينستغ خلزرقيتا كالدوق دغن شران غوربة تحدو حرخ ايلير كورونا فيروسان كيرل كيب بوچيالرخ غلا чурчтю харчулقи министралан пресол қош бенч хамца нускалдалоч хен мошенник ковраню хагерский сартал долина полисхош қастошду от инциденте гляцен тишаш бехкенш салош тел моделч жамашк хажин сацамбербу эльязденду министралан инстаграмерч аккаунт хелч информация شيمون باش حلق شكيم دوخين كيراندينا البسيد مخبوزيرج إدلب провинция تركوين إسكرش президент أسد بشار إسكرشنا تركوشون غلاتوش أبازيتنا يوحتمش بوتيك حدا بيولش سانا أجنتا لوخا أمبو شنا كيمنشتر بيلوتش باراشوتش تشوقيس بيل كالحربي لأل تركوشون المينسترو كيراندينا حدا حيتنا بينش بيت غير هولشوح إدلبح شيم باش حلق كيمنشت دينش توخريح تغي إتسو تركوين تملو فينشولتيح военный щит операции Юлин Хилар. Тер алшою туркоин дознир Асад Эскардататтар. Уфа галин депутату, блогеру Романчева Юлиас бусулбдин ясна язду Чечня сегодня агенталу. Ночи чуч дин урхалях муфти Межиев Салах юqah волш воушкет чтобан халха шахадат далин Амалия цеq обалина Романчевас. Шезер вюрхит толт шарах ночи чуч дейт шодолч или алар хочун Алиев Юсуп видеоклип гинчултя цунтях уналда Юлилер Романчева. Цаблочар пиар-акцию Шен Кадыровгар салюх шил шу избохш бехкшдо хущах Юсуп был дюзелтях долдеш саю Романчева. Иштбу маршу радион хамш. Хуш кабеш шюрбо здоровьюшу трасайтя социал машнышка.